بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ونصلي ونسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli dayn didtu, di' ku pa ikatukbal in mawdu' pangadjian natu' ha dum ini. Mabaya' kami tumukbal kahulmatan pa manga maumaas namu' di kawman ini. Kan namu' di' na masabbut in ngan niyu pakaniya-pakaniya. Kahulmatan kaniyu katantan. In yari niyu kami piyasaw sin karayawan, barakat, in pag-ibadat ha bulan Ramadan. Kaisa, ikaruwa, tukbal namu' in kahulmatan kaniyu. Amu in yari simaud sin pangadjian. Amu in pangadji' nakabidda' dayn ha katan. Way san pagpangadji' biya' sin pagpangadji' natu' ini. Laung sin Tausug, tungay gisu. Pagtutug, paghali-hali. In katan natutug, in kitaniyu nangadji'. Dayn ha sabab yadtu, tukbal namu' kaniyu, manga kaanakan, kamagulangan, usug iban babai in kahulmatan, sin yari kitaniyu napun ha dum ini. Ikatu, tukbal ku in kahulmatan pa hambuuk taymanghud ku pangduraan namu' nangadji' ha Madinatul Munawwara. Amuna in alim niyu dayn di, amu in namichara kaina, hi Tuan Sheikh Muslim. Siya ini, pangduraan namu' nanuntut ilmu' ha hula' panagnaan maitung similak in sahaya sin Islam, amuna in ha Madinatul Munawwara. Na, mapuas dayn didtu, in kasajahitraan kātu'niyu bang mayan hikatukbal sin Allahu Ta'ala, makaagad kitaniyu ha manga sila katukbalan sin Allahu Ta'ala karayawan ha bulan Ramadan. In nahuna-huna ku pangadjian hitukbal kātu'niyu ha dum ini, pangadjian kamaumuhan pagkarungugan natu' da. Parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Amu yadtu in pamuunan sin pangadjian taniyu. Parman sin Allahu Ta'ala, ayat ini. In maksud sin Allahu Ta'ala nagpara kanabihan iban karasulan, Pa tiyap-tiyap kawman, hambuuk da in maksud. Magkasi iban maglasa. Wayruun dugaing in pagkasi iban sin paglasa, kapital sin magbibisnis. Labi awla kapital sin mag-ibadat. Labi awla tuud kapital sin magpupuasa. Di' manjari in nagpupuasa bungisan. Di' manjari in nagpupuasa diyurugalan. Subay in nagpupuasa nagkakasi iban naglalasa. Katan kanabihan iban karasulan, amu ini in piyasampay nila. Kahinapusan nabi iban rasul nagpasampay, amuna in junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Parman sin Allahu Ta'ala kaniya, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Wayruun maksud dugaing, hangkan kami, parman sin Allahu Ta'ala, nagpara kahinapusan nabi, solution sin problem ha babaw sin gumi. Mayta', magsagga' in babaw sin gumi, magkalu in manusiya' ha babaw sin gumi. Ini kasuluthan pagkasi iban paglasa. Na dayn ha sabab yadtu, in pag-ibadat ha bulan Ramadan, in maksud yan, pagkasisan iban paglasa. Ilaw niyu mayta' manga pagkasi iban paglasa, sin hiyahapdi' kita. Sin iyuuhaw kita. Na pasalan, in hiyahapdi' kaw, di' da kaw maingat manglasa. Ay in kiyakansugan kaw, di' da kaw maingat manglasa. So, ha bihaun, papag-ibadatun kaw, magpuasa di' kumaun iban di' minum, kalu-kalu katumtuman mu, bihaini in paglasa, in pagkasi iban paglasa. Na, manga tuwan, Rasul sallallahu alayhi wasallam, wala' nagulal handsome. Wala' nagulal sin unu-unu gulalan. In nagulal da kaniya, maingat manglasa iban maingat kalasahan. Bang awn in duwa ini, way lingug ha lawm sin paghula'. Mayta', in resulta sin duwa ini, amuna in tau marayaw addat. In lingug ha babaw sin gumi ini, hambuuk na nakalingug, kimangi' in addat sin tau. Anak, di' na maingat mag-addat pa maas. Saukat siya handsome dayn kan ama' niya, uy, laung niya, "Ama', salut kaw kāku', handsome aku dayn kaymu." Uy. Saukat siya maingat dayn kan ama' niya, laung niya, "Ama', pag-welcome kaw kāku', maingat aku dayn kaymu." Kita' niyu yan. Na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, in gulalan da kaniya sin Allahu Ta'ala, manusiya' marayaw addat. In lingug ha babaw sin gumi ini, kimangi' in addat sin tau. Na, unu in bayta' sin Allahu Ta'ala kaniya? وإنك لعلى خلق عظيم. Ikaw nan, parman sin Allahu Ta'ala, in puntukan sin sarayaw-rayaw addat. In duwa ini subay siya matapil. Maingat manglasa, iban tau marayaw addat. Di' taniyu makawa' ha pagpuasa. In tau nagpupuasa bihaun, wayruun mayaw addat. In dayaw sin addat niya, biyaytaan sin Tuhan ay kaw kumaun, di' kumaun. Biyaytaan sin Tuhan ay kaw minum, di' minum. Biyaytaan sin Tuhan ini kaw usug, ay kaw sumū pa asawa mu sin adlaw, di' da. Iyagad da. In tau yan tuwan marayaw addat. Dayn ha sabab yan, in manga Muslim ha dunya nag-ibadat pagpuasa bihaun, sila na in sarayaw-rayaw addat ha babaw sin gumi. Mayta'? Bat bang bukun Tuhan in nagdaak katu' nagpuasa, magbinasa sa ini. Pula-pula mu 30 adlaw, di' kaw makakaun adlaw, di' kaw makainum adlaw. Bang ini tau in nagdaak katu', magbinasa. Sa' way siya nagbinasa, awn di kaniyu naminasa imam. Binasahun natu' laung niya in imam yan. Amuna in nakamula-mula, rakun kita magsambahayang. Way. In tanda' niya, way siya ini nabinasa niyu ini. Ha? Ampa siya ini magbabayta', magpuasa na kitaniyu. Na, manga tuwan, biyayta' sin Allahu Ta'ala pa Nabi, in tau nagpupuasa, amuna yan in sarayaw-rayaw addat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, dayn ha sabab yadtu, ha pagpuasa taniyu ini, makita' taniyu hawnu kitaniyu nagkamali addat. Unu in addat taniyu kimangi', addat pa Tuhan, addat pa maas, pa ina', pa ama', pa bagay. Sabab ha masa natu' ini, hambuuk da kuman in marayaw addat. Amura kuman in subul iban budjang. Bang kakitaan sin subul in tunang niya, uyuman, misan nagtataykud. Biya' umagi adlaw na ha tunang ku in yadtu, na uyuman niya. Ampa in ama' niya, bang niya pagbakun, biya' siya sin piyatud lutaw. In ina' niya, bang niya pagbakun, biya' siya piyatud kukuk. Kaingatan niyu in kukuk? Na. Sa' bang niya pagbakun in tunang niya, na tuwan, nag-uuyum in mata, nag-uuyum in taynga, nag-uuyum in taumpa, nag-uuyum in badju'. Dayn ha sabab yan, tabiya' da kuman, sambil tau maas, biya' dagbus awn tunang. Uy, iban nakalaulaas mu, mamaya'-maya' na man kaw. Subay langun sin tau maas in bata' ba'gu. Biyadiin in kagi niya maglang. Manga anak apu', sumbang mata sa in bihan. Unu in hati sin sumbang mata? Mangi' aturun, di' manjari aturun. Na sakali, mabasag pa in maas-maas, mamaya'-maya', dayn sin bata' ba'gu. Di' siya makaiyan ha anak niya sumbang mata sa yan. Di' siya makabayta' ha anak niya makangilu mata sa yan. Kaingatan niyu makangilu? Ay, in babai bang mangilu, magbihan in simud. Naig in bichara duwa ini. In magpatumtum ini, tau maas. Misan in guru biya' kamu,